Kardom Karbi Anglong arat, ilitum ahut pen chemathatha, dukpiklo sungpiklo pu. Sitame ilitum ko-an ma keduk kesung, la-an sose keduk kesung atum sitame dolang. Ahok lo ahut pen ilitum sitame ibidi jutlap, tovar chechar chepin ason dodo ilitum kesung mate ilitum kave. Lasi la Jharkhand along abirta sitame lasonlo. Penanso dolo lapen ke asomar bangpho dolo. Lapen ke la akebisi amahang kethek ahut apei abang keso longloklo. Bangso keso kechelanaji aphan alanglitum arideng tangka sitame ave. Lapen ke pini penap kechoji aphan an sitame alanglitum kesung. Apo abang ke chongdat chot. Bangso chongdat atangka pen alanglitum aphoksi chelana-idetlo. Nani emergency aphan mate keso ke-un-e aphan chebiji pu atangka ke alanglitum avepinlo. Lasonlo, lasi apei abang ke sodetlo. Lapen ke bangso akong-er sitame chiklo jonvetlang. Amat bangso apei aphan si kelangji aphan tangka avedet ajoine, asai jokje alanglitum kong-er aphan abang ke jor nangkoklo. Alanglitum 50,000 mate 50,000 pensi alanglitum jordetlo, apei aphan si kelangji aphan. Aphi bangso abirta police atum longlo, lapen ke police atum si halabangso a-oso aphan mate halabangso akong-er aphan aphi alanglitum si rapdunlo, mate alanglitum si puthot vanthudetlo. Lapen ke police a-department atum sitame kecho kejunji aphan alanglitum aphan sitame pitekanglo aphi abang ke. Alanglitum along mate bangso family along alanglitum Aadhaar card an sitame ave pu. Amatsi alanglitum along documents, prekjam prekjam a-documents sitame ave. Amatsi alanglitum la Ayushman card ho lapen ke kaprek kaprek a-card kaselamji aphan sitame alanglitum along avarsai avedetlo. Amatsi alanglitum la-an akesung angdeng sitame alanglitum pho nangkoklo. Nanglitum mathatha, alanglitum asai jokjedetlo, apei aphan kanghon ajoine, aso aphan sitame alanglitum jor nangsetlo. India situation la-an dolang. Ilitum langdam prui prui lo pulotangte ilitum chiniji India sitame nani fourth ne fifth ne areng dunlo. GDP mate la income ahin nat, mate la kachingthur ahin nat. Sitame ilitum langdam thu pamelo pulotangte India along sitame keduk kesung arat dopiklang. Hala ke isi example chotlo, ilitum adim le chelang sitame ilitum thekpon longji. Emergency nanglelo pulotangte ilitum sai jokje. Ilitum asomar aphan le ilitum jorji sitame ilitum longle phelang sitame ilitum jor nangkok titi. Kanghon aphante tangka themunak akai aso si mandetlo. Hala aso aphan kechinghonlo, chinghon he kalilo alanglitum sitame. Sitame hala apei aphan keso kepameji aphan alanglitum tangka si kenangsot chemandetlo. Lasonsi non along apirthe chemandetlo, tangka pen pete prekjam prekjam ason kepachunji aphan sitame sungpik. Mesen ason pachunji sitame tangka pen pinak. Amatsi ilitum monit atum bangso tangka aphan kehung ajoine alanglitum prekjam prekjam asai sitame dengpon nangkok titi. Adhek atum abang ke mesen pensi klemponlo, adhek atum abang ke hingnodak asai sitame klempon nangkok titi. Alanglitum bangso chiklo ejonvet akong-er aphan sitame alanglitum jordetlo. Lata ador keso-o ta kali, only 50,000, 50,000 vet. Lasi government sitame isi kechokche do. Nanglitum langdam pamelo pulotangte thekdam longji. Government hospital along ko-ansi kachingthurlo. Nani isi a-district pen elong akethe hospital along abang ke mesen tahaiji mene. Sitame rong ajo jongsi ilitum langdamlo pulotangte hospital sitame ave. Ako hospital do puvoiphit sitame hadak medicine adawai an sitame ave. Ilitum kachonamdam nangji lake private pharmacy alongsi ilitum chonamdam nangji. Ilitum available lap kali. Lasi keduk atum abang ke sung-olang non an sitame, athe medicine mate la dawai an sitame government hospital along longlap lapu kali. Penang ason ke ilitum namthu nangkok titi. Lapen ke rong ajo jongsi langlo pulotangte hospital ma sitame ave. Lapen ke hospital an kepaleji aphan sitame kesung do jongsi dukpiklo pulotangte. Alanglitum gari motor kedunji abhara sitame ave. Reserve ji aphan sitame abhara mate atangka sitame ave. Lapen ke hadak kedo kecho kejun lahai an aphan sitame avarsai ave. Athe tangka avelo pulotangte alanglitum avarsai avedetpo. Hospital chot lapu kali, even government school, school an sitame chingthur thepinlang. India sorkar atum abang chepindak thaiji mene. Itum adet ke chingthurpiklo, develop-piklo. Alangtum chepindak thaiji mene sitame rong ajo jongsi ilitum langdamlo pulotangte reality alam ke ilitum chinipo. Hadak school along sitame teacher kadure, alongtin school, alongtin LP school along sitame teacher kadure. Osomar atum kosonsi thekpo? Teacher dolap dolap neke osomar atum kethekthe do do. Non ke hadak teacher jongsi ave chotchot mate thanbang jongsi jumheklo pulo tangte kosonsi osomar atum thekpo? Lasi lahai ahin abang government atum abang sitame lang pame nangji. Sitame non abang ningduk alam abang ke politics pathe rong amat politics bangso politics kepathu-i alongsi alanglitum tangka an sitame varlap titi. Amatsi la kelang nangji kenangsot sot mate kipi nangji kenangsot sot adim sitame langledet titi mate pipedet titi. Nanglitum mathatha ilitum arnivang hajira chodun chotlo pulo tangte pini penap kechoji aphan ansi lake ikdetji. Kosonsi kachobirti thekpo? Ajat asontin sitame ador nangkeso. Jongsi sangta chonam chotchotlo pulo tangte lake hadaksi damlappo lake. Athe kecho, sang, han, jangthu, lahai kadokave ke ador sopik mate ador batpiklo. Hajira chodun chot arnisi 200, 250 nane 300 ke nohok sitame lele. Lasi nanglitum thekpon longji India along lake osomar atum sitame sai choklem nangkoklo, labour asai sitame klem nangkoklo. Lapen ke keduk kelak arat atum abang ke longle phelang sitame chejor nangkoklo. Jongsi sungkrung holo pulo tangte alangtum saving ave, alangtum asai jokje longle phelang sitame chojor nangkok titi. Atovar masi avedetlo. Government atum abang ke ahut pen pipo, ahut pen pipedet tahailo, pithek tahailo, pithekthe tahailo. Hala abang ke itum ahut pen ke ning chethe sitame ale ave. Sitame itum a-duty sitame do, itum rat atum a-duty sitame do. Neli kematha ke lasonlo, isi arong pen jongsi komane abang dukpiklo, alangtum thangnat sitame choklem avar sai avedetlo. Mate alangtum pini pena kesung pen alangtum kerengji aphan sungpiklo pulo tangte rong pen sitame chingvaisi alangtum aphan sitame rap nangji, alangtum aphan sitame kosonsi pachingthurji ma pu laso asai sitame dengpon nangji. Nelitum sitame dengponpelang mate la-an an puke klemponpelang sitame jongsi dukpik abang dolo pulo tangte ilitum hala sitame itum bor-ipon nangji. Non abang ke ilitum ning oi meme alam abang ke lasonlo, komane abang jongsi dukpiklo pulo tangte ilitum chingki ta ingtungte, rap ta ingtungte, ilitum monit sitame hok ingtungte. Lason dokok titi. Lasi halason abang ke avedet nangji society along sitame. Ilitum society along mate ilitum rong isi akaprek to angtan abang ilitum rap dam thekthedetlo sitame rong isi, rong isi jongsi komane abang jongsi dukpik dolo pulo tangte, mate avar sai masi avedetlo, alangtum kechoji aphan anta kesung mate peri kachingthangji aphan an sitame ave. Pu an a-situation abang dolo pulo tangte alangtum aphan abang ke rapvek nangji. Alangtum sitame monit, lapen ke monit pulo tangte cho sitame cho nangkok, peri sitame chingthang nangkok. Lasi la-an condition kehingno abang jongsi dolo pulo tangte alangtum aphan rap kerapvek nangji, rong pen sitame chirung chirung inut asap inut asap jongsi chirunglo pulo tangte halaso amonit mate halaso abangphu punon, abangpi punon mate a-family punon, alangtum sitame asap o ke harjan chetpo. Mo aphi abang alangtum ta methang charjap theklo pulo tangte mate asap o a-condition abang memuchetlo pulo tangte lake kaprek alam sitame alangtum pine pena kesung pen alangtum chingthur un-edetlo, avar sai avedetlo, kechoji aphan sitame avedetlo pulo tangte rong pensi chingvaisi asap sap sap savet sitame chirungsi pi asonte mepikji. Ilitum sitame Arnam pen sitame ilitum aphan ahirjume dopo labang ke. India along rat atum dukpikpiklang lapu ke kalilo. India along ke pen an atum keplanglo, keplang atum dopiklo. Ason thakthaksi langdamthu pamelo pulo tangte keduk atum sitame dopiklang. Dak chingbarbe keplang atum abang ke plangretlo, keduk atum abang ke dukretlo. Sitame hala keplang atum abang ta isi kangjinso dopo nangji. Hala keduk atum aphan sitame alanglitum jongsi asap sap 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 kadokave ta raplo pulo tangte alanglitum sitame asap o isi avar sai keme kedopo. Pen an atum ke rapdunbomlo, lapen ke rapponbomlo sitame lamso sesi ili sitame charli nangji. Ili Karbi Anglong mate ili methang angbong jongsi langlo pulo tangte kedukpikpik atum dolang. Ilitum alanglitum sitame kosonsi kerap thekji ma, la sitame ilitum charli nangji. Lapen ke hala Rich Dad Poor Dad along bangso alo athui mate a-books neli porhilo, hadak sitame toklo. Jongsi ili success ingtung mate pene plang ingtung pulo tangte ilitum anut kaprek aphan sitame itum rap nangji pu. Jongsi itum raplo pulo tangte la-an sesi ilitum sitame ahirjume longpo pusi hadak ta ketok dolo. Laso pusi ilitum hala sitame charli nangji. Ilitum bang aphan kipi kepajir abang sitame charli nangji. Ilitum chodengdun chot abang ke ilitum mathathedet nangji. Neli pudamji abangke ke-ong ke-ongsi pinangji lapu kali, itum asap ovet sitame, tangka le pithekthe sitame, elam pen sitame, mate ahut pen sikai isi hini vet sitame, mate nane ilitum aperi aban sitame, mate la ilitum jakong do-an pen ili ko-an ma kedo la-an sitame kave atum aphan abangke ilitum sitame langdun nangji mate langpon nangji. Neli methang sitame kacharli nangji lang ason dopik lang, athe neli sita bangphan rap thekthe, bangphan pi pajir thekthe. Neli lahai ahin at sitame charlipik nangji lang. Neli sitame mathapikpik kosonsi bangphan rap thekji ma pu sitame lapu lapen lapu lapen apot rap thekthe. Sitame neli decision ke-en ke-enlo, mentusi rapji ma pu lahai kadokave decision sitame enlo. Sitame neli la-an la-an kerap thekretji pu abangke kali. Mane ilitum mathatha la-an mela tangka ke kosonsi bangphan pipo. Laso question abangke dokok titi. Neli along 500 vet 1000 vetlo le tangka. Kosonsi halaso amonit aphan neli 1000 hini pithekpo. Neli methang aphan ke dorde. Lason a-thinking abangsi dokok titi. Sitame halaso a-thinking abangke ilitum along doverpo. Tangka do-o aphi sitame ilitum laso thinking abangke dokokji. Neli kematha ateng pulo tangte, ilitum along lakh isi hini le do sitame, mane aphan 500 mate 1000 piji aphan sitame sungkrungji. Jongsi halason a-thinking dolo pulo tangte. Lasi ilitum avedet pen sitame mate asap ovet tangka kedo pen sitame ilitum jongsi rap theklo pulo tangte la do-o ahut sitame ilitum rap thekpo. Lasi kacharli nangji abangke lalo, non ilitum along tangka maha sitame ilitum along jumhek tahaiji mate asap ovet tahaiji kedo sitame laso angbong jongsi ilitum rap theklo pulo tangte mo mo sitame ilitum rap thekpo. Lapenke la-an sose si ilitum aphan sitame ahirjume longpo, lapenke ilitum ta la-an sose si paphrang dun thekpo. Kadokave sitame paphrang thekpo, lapen kadokave sitame kesung pen abangke jokpo. Neli sitame decision ke-enponlo, komane aphan ke rapji pupo. Lapenke lapu lapen pen kosonne kelong atangka sitame avedet titi. La methang hem along kenangji ason mate kepadam nangji ason do-o ajoine anut kaprek aphan pithekthedet titi. Neli sitame halaso ahin at mate anut kaprek aphan kerap lason experience abang avedetpolo, lason kematha thek abang avedetpo si la kelong tangka an sitame methang asai aphansi padam lap titilo. Lasi bor-ipon nangji kadokave sitame ephrang kevangji lang arni abangke ilitum asap sap savet sitame ilitum ili an kave atum aphan abangke rapji aphan abangke. Ilitum jongsi raplo pulo tangte iphan sitame ahirjume doji, mate iphan sitame puthot akimi ason vangthuji pu labangso atomo nanglitum aphan thihek pen nangthanpon ingtung. Thihek mate pathihekpo neli. Inut oso dolo, alangli paper si chojorbom. Adon pen adon mate ahem pen ahem si alangli jordam dam. Alangli aning chirpiklo. Amatsi alangli edon hem damlo. Lapenke hadak inut arloso nangchonlo, arje mepik. Alangli vanglo, lapenke laso arloso aphan alangli lang si chohang. Lang glass isi nangpiji ma pulo. Lapenke labangso arloso sitame theklonglo, bangso arloso abang kangchir kelang-it pensi dolo. Amatsi alangli lang alar alangli gakhir, gakhir si alangliphan pidunlo, glass isi. Lapenke alangli bangso arloso abang junlinglo, a-ok sitame tangkringlo, aning sitame arongpiklo. Lapenke alangli dak pen damjuilo. Lapenke ningkan ko-an aphi bangso arloso abang kesarpi angdeng anlo, hala ahut abang bangso arloso abangke keso longloklo. Lapenke alangliphan hospital alongsi admission enlo. Hospital along admit detlo alangliphan. Amatsi selanglo. Kadokave tanglap aphi mate keso sitame me-et aphi, aphi a-bill abang nanglelo. Bangso a-bill aphan abangke alangli pherelo athe halaso ahut abang bangso arloso abang tangka ave. Sitame aphi alangli purlo, a-bill abangke lepiklo, sitame aber si ketok dolo, paid pusi tok, mate pi-etlo. Glass isi agakhir pensi bangso a-bill ke pidetlo pusi toklo. Komatlo pulo tangte bangso hospital along a-doctor ke halaso oso henlo pulo. Lasi alangli chinidetlo, bangso a-doctor abang chinilo, alangliphan mate bangso arloso abang ketheklong pensi alangli chinidetlo, pangthekthedetlo. Alangliphan bihek angko gakhir kipi abang pu alangli chinidetlo. Amatsi alangli halabangso ning kangsam pen ajoine alangli sikai isi sitame alangliphan bill sitame en-edetlo. Lasonlo, lasi ilitum jongsi anut kaprek aphan jongsi raplo pulo tangte ilitum aphan sitame komane mane konane pen ilitum aphan nangrapvekji. Lasi ilitum ning chepathe nangpo. Konle ilitum chethan nang chonang, kaprek a-video along puthot ilitum chethan thunang, dome thak, kardom.